Laughing Leos Biano! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal a panangisurat ken nasariwawat a panunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Peri Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, ken adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Peri Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, ken Lady L Channel. Naimbag nga oras yu amin papagayam kan kadrama. Ti surat ngintay idrama ita ket naggapaw kanay pagayam Franco iti Ilocos Norte. Ngam sakbay ngintay basaan ti surat ni Franco kablaaw pay kadrama. Shout out kada Daryl kan Dinden dita Moscow, Russia. Pa-shout out sa Estabilio family dita Cordon Isabela from John Ray, Thierry Bell, and Joseph in Negros Occidental. Naragsa ka pa nagdingeg iti Ahuyan family kan Mamawag family nga agreprepet ti gawad. Dito na'y Butayan siya lalo Aguinaldo Ifugao. Nagtao data ken ni Ronald Mamawag. Shout out ken ni pagayam tayo Realin Gaurano. Kablaaw dita Hong Kong para ken ni pagayam Geraldine Larocco. Kastamot ten kano dagiti anak na ni Dondon Osel ken dagiti apuna Kyle Kurt Cates. Ken pamilya Larocco dita Mabilaw, San Fabian, Pangasinan. Ken naragsa ka pa nagdingeg para kinipagayam Vilma Kaday. Bueno, kastoy nga rudan ti surat ni pagayam tayaw Franco. Ken ka Mang Bianong, ilingid naklakuman tinagan Franco. Nakapagsurat akmet takayat kumana paidrama to'y kapadasak. Saan na pa naglastog ngam talaga nga damot ti makuna alangak Mang Bianong. Natayag akpay. Isu napili akmat kadagiti inararam ko, ide baro akpay. Kastoy man narugyak tagsalaysay Mang Bianong. Napintas man ni Vivian, Franco. Kasano ibagam napintas dayjay? Napintas nga road. Nagmamayat dagiti matmatana. Anya? Adda kanin dadael dayta matam, Ringo? Aganchukos ka man? Tamang naliduman dayta pa nagkitam? Nalawag ti panagkitak, Franco. Kas kalawag iti init, iti tingat daw. Apay nga raw ako naman napintas ni Vivian ngay. Ket napintas mo't nga na talaga. Bulad napintas. Ket nga bagbagay na jidak kalamatana. Nagaatidog dagiti kurimatmat na. Diyak la korsonada? Anya? Ket na nagpintas. Naputaw pa'y kanatayag. Agbagay kayo nga rod no korsonadam ko ma. Awan, diyak la korsonada Ringo. Saan nakasjay ti type ko? Kaano ka pa makanobya ngayon? Awan mo't apulos ti makorso nga daam? At danto, sa anak mo't nga agdardaras ang makasaraken ni dawan ko? Alang nga rod Sabagay, bagim da ita.
Agdumatamat ngamin iti taste. Laad para kan ka dyan napintas para kanya. Talagang agdumata iti taste. Iso asikan ti mangaram ken ni Vivian no kursunadam. Ay, saan ang mabalin ha? Amumad nga dan no biyak. Stick to one tayo laeng, my friend. Maday taglukluko. Taapitan tayo to iti odin ha. Tiso papak ti kinaloko tayo. Franka, sumurot kanto man kanya, tayam amu kay di anak ti gayem ko di high school Apay payla ayam amudak nga itatang. Kursunadak nga ro manugangan da jay. Barang no magustuam anak kaw. Apay aya nga ganat kayo amang nubya ak tatang. Kasanaw kat madanagan kamin kaninanang mo para ken ka. Di ka matla makanobyan, kat nagtar ka. Nagtunderis ti agong maw. Saan ka na po daw, kan saan ka mo't anang isay. Katamtaman laeng. Nagtayag ka kan macho ka pa'y. Agmapay nga, di ka mo't lang makanobyan. Awan nga rod ti makitak akursunadak tatang. Alangan mo't nga armak jay saan ko akursunada. Madia. Iso nga ro dayam amu kay janak tigayom kaw. Agnanaad ijay syudad. Iso nga idibasit pa'y laeng ngam umay ditaw. Gumita, nakastrukan iti panggadan na ditaw. Isa patsik adito'y matengag naid. Kasta aya tatang? Wen, iso ayam amu kamankit dikin kuana. Kunaklakit din no ang angawin naklaeng ni tatang idimbaga na napintas kanaw ti anak ti gayem na. Pudno gayam ti kunana. Talaga napintas ka, Jane. Thank you, Franco. Uray si ka, guwapo ka mat. Sigo din, ngamok day ta. Ha? Si ka talaga? Joke lang ha. Amangan no ibagam apresko ha. Ne, saan man? Talaga mat ngamin anataar ka? Jane, sapay ko ma. Taday tuyin ti pangrugyan ti panagsiningid ta. Kamaudyanan na! At damot langan ti makunam anapintas. San langan aninanang mo ti bagbaga manapintas. Puro reject ngamin amin dagiti napipintas nga inyam amukin ka. Naidumduma nga min ni Jane iti panagkita kringgo. Nagpinta sa talaga. Ken panagkita ken ko anak naemaken na simpag. Perfect nga raw para ken ka kasta ti sapsapulem. Wen ringgaw ni Jane at talagan ti dawan para kanya. No kasta nga raw. What are you waiting for? Largan na. Ang mga nadapay makaunakan ka sa balay. Sayang mat my friend. Talaga adya kon paluspusan ni Jane. Jack sardengan nga aging gaiti mapagtinagaw. Kanayon kamot na nitayan ni Jane anak kaw. Basol yo tenyam amuyumot ngamin kanyak tatang. Lukasta, kursunadam ni Jane. Jack sarungkaran na Jack kursunada tatang. Ay kaya't kumot unay aparakan ka ni Jane anak kaw. Isungaron nga inyap amukin ka. Aw, lalaing ang marap tayo so ti kayat mi kaninanang mo amanugangay. Wen tatang, no kayat naklakit din ni Jane. Ikalay sakmet adagaw tatang. Napili ak at talaga no may papanay niti babae magbianaw. Ngum sa balay ti tama ni Jane kanyak. Iso jak sinardengan nga aging nga inaklon na. Kalpasan ti sumagmamano a bulan, ingkalay sakmeten mangbianaw. Tatalagang awanan ti sapulog kan kuana. Napintas lang arudan, nasingpot pa'y. At daaminin kan kuana ti saguday, ti babae asap sa pulag. Naglabas nga raw ti aldaw, mangbianaw. Franco, igatangan naktuman iti naata amangga. Anya,
Kat no saan apa nagmamangga ita? Pangsapulak nga iti mangga bakit? Basta igatangan nak. Makapangpanganak kami na talaga. Alang nga Rod, inak namang sapol. Ang aguray ka man? Apay ngagsapul ka iti naata amangga. Jak man amo. Sa anak mo taman nagkan iti naalsem. Ngam no apay akas tamot ti sa pulag amakan. Jane, amangan no aginaw kamutan. Ha? Wan, amangan no aginaw kan. Mabitla nga, at dala ang inak gatangan. Jay manggating kagatangan. Wan, agsapulak to. Ngem napatagmot laang tigatangag, bakit? Pregnancy test mo't day ginatang mo. Wan, kaya't ko asiguraduin ti atap ko. Iso nga ala umon day to'y. Tapno maamuantan ti resulta. Kasanon no negative. Ay ket try and try lata. Mabit lang nga ruda. Dito'y kalaang. Wen, saan ka apampanawan? Urayin ka dito'y silid. Yahaw! Hoho! Agbalin akon nga ma! Franco, Kasla makikita kon ti agbalin nga anak tayain. Napintas, wano saan, gwapo. Ta napintas, ken gwapo dagiti dadakkel na. sinusuon mo ti mismo at ugaw mo. Agpaiso mo ta. Jak mas baalan ti kinaragsak ko dyan. Pinaragsak na kinikas taunay. Uray siya. Jak mo't mailawlawag tirik nak. Kastoy gayam tirik na ti agbalin anaganak, Franco. An nadam ti asawam tapno na salun at iti panagsikog na. Di mo ikikan iti sakit tinakam, tapno saan ang maapektaran ti sikog na. Tano pase, gasakit tinakam ti parparik nam iti ina di anak mo, nakakaasimot di anak yung agsagrap. Jak to aramidin day tananang. Ammo yumat ngay ayatek unay di manugang yaw. Jak to ipaayan iti pagsakitan tinakam na. Nang runa ket agdadagsunan. Kasta ti kasayaatan nga ramidam anak ko, agbalin ka na sayaat nga ama. Ipatag mo dagiti aginam, tapno naruway mo't aparabor ti dumteng kada kayaw. Wananang, kasta talaga ti aramidag. Pakanam iti nasusustansya ni Jane, tapno healthy and happy baby ti ipas ngay nanto nga anak yaw. Wow! Una yan apang nakairanranana. Masikugmatan ni bakat ko. Ha? Agpaisaw? Ayos! Aggidan tapay nga agbalin nga ma! Nagsayatain. Double celebration no kastawi. Una, sigurado nga agbarkadan tumit dagiti anak ta no dumadakkel da. Sigurado day taa. Magagaranak nga ruda na makakita iti ipas nga ni bakat ko. Same feeling, my friend! Uray siyak, magagaranak met una yan. Franco, saan ka manin matagtagari? Kasta kalat na ka na yun. Tunggalag po ka iti trabaho, di ka maununi. Di mo pa'y asit ganti anak ta. Apay kasta ka mutin. Damagam pa'y laeng. Ha? Apay akas jay ti anak ta. Apay asa na dumakdakkel. Upatan ti tawin na. Ang di mo't la tumayagan. Idin to ta jay putot ni Ringo agayim ko. Kat dakkelan. Kat, basit nga tamot ati katatao na. Agdudumamot ngamin dagiti ubing. Sa balit ti pa nagkita kang kuana. Kaslakit din anak ti bukang. Franco? Natayag tamot ngagpadpada.
awan pulimi abukeng, ken uri da kayo. Nagtatayag kayo a pamilya. Anam, apay abukeng ti inyanak mo? Nagalasan ti pa nagsasaom. Kas lakit din saan mo nga anak ti anak ta? Talagamot nakaslasaan ko nga anak. Makapaawan ganas paikit din ti agawid. Nagsakit ti pa nagsasao ni Franco iti anak mi nanang, tatang. Siyak nga inana ti masaksakitan, tunggal agsaw iti madi kontra iti anak mi. Kasla saan nang anak? Nay, maditikas ta nga aramid na. Bayam, takasarita may anak ko. Kaslakit din basol ko pay, no apay akas jay ti anak mi. Rumbeng ko mga aklunan na nga urian niya pa'y ti katatao di anak mi. Husto ka, balasang ka. Sana bale, tabagbagaan mi kan ni nanang mau. Wen, balasang ko. Saan may akanunungan ti aramid ti anak may? San abale, takasarita minto, balasang ko. Makapaawan mo't ngamin iti ganas nanang, tatang. Kasla saan ko aputot ti inyanak ni Jane. Anya, agtala ka man prangkaw. Gaputa pandag di anak yaw, kastan ti saom. Tatang, Anak mo day jay, iso arumbeng nga ron nga ipatag mo nga oraan niya pa'y tilangana. Kasya mo't di anak yu ken ni Jane. Kasapulan na ti pamatag mo nga amana. Iso nga ipariknam kumaday taken kwa na. diya ka mo nanang, tatang. Diyak ammo ti sawag. Sa bali pa'y kit din ti sumsumken iti panunot ko. Sabay ko ma, tanagbiddu taklaan. Imbag pa jay putot mo, ta makita ti tinimaklanan. Angam jay, inyanak ni Jane. Bukeng at talaga. Nay, aping akas ta ti pa nagsasaom kat anak mo day jay. Panagkunak, saan ko aputot dahi jay nga ubing. Ha? Ay, madiati kasta saom, Franco. Kasla pagparpalangan mo ta na dakas a babae ni Jane. Anya tamok nga eh. Diyak mat mabambantayan ni Jane iti 24 oras. Ay sos, madinti bagbagang, Franco. Nabartekan. Iso nga gawid kailangan. Agsarita kayo na imbag ni Jane. Da kayo mo't lang agasawa ti makasulbar iti parikot yo. Ringo, No para kanyak, imposible a maaramid ni Jane ti manglipot kan ka. Sa balay at talagan ti simken iti panunot ko, mangbianaw. Pinanunot ko asaan ko aputot ti inyanak ni Jane nga sawak, ta pandag ti impas ngay na. Nagaababa dagiti saka na, talaga apandag, sungani iti inararapap ko. Nagtatarake ken nagpipintas nagtatayag tinararapap kong agbalin anak meken ni Jane. Tan napintas ken nataer kami nga agasawa, natayag kami pay. Iso asaan na maliklikan ti panagrekyarmay nga agasawa mangbianaw. Di mo pa'y awirin ti anak ta. Baybay amlatan arumwar. Kasanon numapan iji kalsada. mapanlata. Bibiyang ko ngay, kat saan kumat aputot dahi jay. Anya? Anya jay kunam Franco? Kunak, saan ko aputot dahi jay. Mapan asikaswan, tinamutot kan kuana Apay ngagtong pa ka ngay. Bastos kang asawa. Pagbalinan nagpayin na balangkanti sa babae. Gaputa saan ko aputot ti anak mo. Ayop ka. Saan nagadaga sa babae? Tapno sa balit akin putot iti anak ko. No di mo maaklon nga anak ti anak ko, di saan lang. Basta di nagkumamot pagbalinan nadaga sa babae Saan ka din? Kasano nga ilawlawag mo ti kinapandak ti inyanak mo. Nulabsen ti agsao.
Kasla putot ti unano. Idinto taawan mo ti pulimi abukang. Kanure da kayo. Awan mo ti gasta puliyo. Iso a posible. At tinamutot kan kuana ti adda pulina abukang. Awan serbim nga asawa. Narabaw ti panagpampanunot mo. No amok lagasta ka. Diyak kumalaki as asawa kan ka. Nakarkaro akpay ah. Saan kalakuman nga inas asawa? Nuliputan nakmat lagayan. Saan ka mang lilipot? Lukas ni lang di parparik nam kada kami nga gina. Adi mo maklon ti anak ko. Umanaw kami langan. Agsinatan. Tadyak ka sa pulag ti asawa kaskan ka. Anak kipat di pa nagpampanunot na. Sige. Agsinatan. Awanlat na sakit abakrang ko. Nga oray agtalaw kayo nga gina. Mapan kayo iti ayan ti lalaki akadwam anang rugit iti tuktok ko. Ayup. Sa anak ang Anday ko. managkantes. Nalabas ka. Apay nga, ngayon tulok mo at pinanawan na kadagiti aginam. Di mo man sangkay bagaday taringgo. Ha? Saan ko nga agina dagijay? Tadyak met putot jay anak ni Jane. Anyan, Franco? Nasayat launay tapi manaw dan. Tapno jakon makitkita jay ubing abukang. Kaslatong pakanyak ti kinamanang lilipot ni Jane. No kasta patsyem launay, liniputan na ka ni Jane. Talaga amat? Liniputan nakdadya babae. Naglaing agpamarang ana emah ken nasingpet. Ang agasem tinaramid na. Rimwar ti pudno nga aramid na. Babaen iti impas ngay na. Iso tinang ibaskag iti aramid na. Ayan di apo ko may, Franco. Sarong karan mi kuma. Nga mapay nga awan dangagi na. Pimanaw dan. Danda ni makalawas ang tinapalabas. Anya? Ha? Napananda? Diya ka mo ah. No kasta? Pinanawad da kan? Kasta nga rod nanang. Anya tinapasamak? Anya langan ti makuna ni abalayan iti kastoy anapasamak? Apa di mo linapdan ni Jane anang ipanaw iti anak yaw? Saan ko nga anak dayjay tatang? Ken, apay ko maalapdak abumanaw da? Kat dayjay ti tarigagay ko ama pasamak? Diyak kayat akaden na ti balangkantis nga asawak ken ti anak na iti sabali a lalaki. Ha? Franco? Sumardeng ka man, Prangkaw. Di mo ti ipagbagam. Nagalasan ta pagbalinam kit din abalangkantis di asawam. Iso nga rod ang naganak iti bukeng tabalangkantis. Nagpasikog iti adda puli na abukeng. Ayup a babae. Siyak pa'y tinalilaw na. Anya nga'y, rimwar mutlaeng ti kinapudno. Ay, anyan, anak ko. Saan akasta ni Jane? Amok anasingpot ti asawam. Iso adi mo nga rod pagbalinan adakas a babae. Agbayon ka kumamot a Prangkaw. Kasano nga'y bagayo anasingpat a babae ang nagpasikog iti adda puli na abukeng? Alaman? Manangalilaw ki di dadya a babae ah. Agbabawi ak anang asawa keng kuana. Diyo la kuman inyam ammo idi kanyak tatang. Wan! Jakla ko man inyam amukin ka ta si kakit din timang dadali ti panaggayam mi tama na! Lakay. Nagrabaw ka tao, Prangkaw. Makamu kayon. Iti anyaman nga'y bagayo tatang. Ngam jakon sublian ni Jane. Jakon pagan ano ti babae abalang kantis. Nagpasikarod lang arudan. Iti payad da puli na abukang. Bistado ti aramid na. Wan! Husto ka! Nagpasikarot itadda puli na abukang! Lakay. Oh, makita yo. Di inayonan dakmet laang. Gapaw taadda pulim abukang anang sikog iti asawa! Anya jay kunayo. Franco, anak ko. Apay, di mo naawatan dya imbagak?
Kunak, at dapulim abukang, tabukang tipod-pudno nga amam. Anya, Lakay. Saan ko man na masapol ang maibuksilan daytoy, ngam nalabas ka. tatang, saan na pudno daytang ibagbagayaw? Ampun da ka lang kanina ng mau. Saan ada kami ti pudno ada dakkel mau, taim padawat da kakada kami, idi maladaga kapailaan. Nakitak ti pudpudno nga amam ket bukang akas iti kunkuram. Iso saan ka na mas daaw no bukang di anak niyo ken ni Jane, tasi katanda puli na abukang. Saan na pudno dayta tatang? Awan pulik abukang! Awan pulik abukang! Adda! Iso nga aklo na mo ti kinapudnaw. Bukang ti pudpudno nga amam, iso abukang man ti putot mau. Kasla na itong pa, iti agsumbanger a pingping ko, ti langit ken daga, iti daydi agundaway mangbianaw. Idi damo, in denayalak pailaeng, jakpulos maklong ti kinapudnaw, aging nga inot a nagsink in kanya ki amen. Jakpulos impagarop nga ampunak gayam, kaawan apulos tinang dakdakamat kanyak iti dayta. Awan ti anak dananang kentatang ko alalake, isong nga inampundak ide maladagaak. Inayayok nga rod ni Jane nga agsublidan iti denak, ngem nalaos ti nakapasakit na iti inaramid ko. Iso adi na pulos kayat agsublay iti denak. Maawatak mo't kiday tirik na, iso akagura na kunay. Anya nga tati kasayaatan nga ramidag, tapno mapunas sa intigura na kanyak, ket agsublidan iti anak may iti sidong ko. Iwanwan na kuma mangbianong. To'y pagayam mo, Franco. Uray pa'y dagiti sigod nasarikod-kod relasyon, ket mabalin marpuog iti nadagsen sitwasyon. Mabalin met nga ininot mapunas ti panagayat, iti taray ti panawen. No saan nakabaila na may subli ti sigod panagkadwa, mabalin napukawan ti interes ken ka ti partner mo. No naunag timpalay mo nakasairan ti riknana, nabaybayag met ti pamakawan na. No mangrugen mariknam nga awanen bibiyang natasawam, wenno saan maasitgan para iti panagayat, suporta, wenno pan nakaawat, mangrugen maisaad iti peggad ti relasyon. No ti maysa kada kayo ket simukon, ken no ti maysan ket pengpengdanan ti bagina, ti kinaawan bael asublian ti maysa ken maysa, ket agtungpal dayta iti panagsina. Iti kanito ati maysa kada kayo ket agkalintegan, wenno da kayo adwa, ket agkedked iti panagbidot, at addan maawan tinamnama maisalbar ti relasyon. Rebeng na nga agpada kayo mangkita no anya kadagiti desisyon yo anang itunda kada kayo iti kasta sitwasyon yo. Rebeng na nga agkasundo kayo bulusan yon dagiti banag nagpinasakitan yo. Pagayam ko Franco, ibutaktak mo ti pudno kinataom ken ni bakit mo nga adagayam pulim apandag at urgarem nga anak mo timpas ngay ni bakit mo. Inayon mo dakkel abidot mo ti panangakusam nga isuket balangkantes. Ta dayta ti kang runaan nakapasakitan na piman. Taore asino met nadagsen ti pannakaakusa iti awan kinapudno na. Masapul nga ipaay amin nakabailam tapno masalbar ti ingkay panagden na.
An-anusam ti agsubli-subling agkiddaw kan makisarita kan kuana, aging ga mapakawan na ka. Franco Barok, agdadwaan na patiga sa ludsod masapula masungbatan. No di mon makita pa'y day ti tao, anya ti umapay ariknam. Pagbabawyam kaday no di mo ipaay amin na kabailam, may gapuman lay ti relasyon yo, nga oray pa'y awante, panakasyerto iti pagturungan daytoy. No ti sungbat iti imuna sa ludsod, ket pareho pagladingitan yo, ket iti may kadwamet, ket agbabawi kayo, di tayo laeng maibaga, kabailan nyo nga urnusen ti relasyon nyo. Uray pa'y sana kastat agbali na sungbat yo, masapol nakasagana, nga ited ti amin kabailan nga ipaay iti relasyon nyo. Tapno maagdaan ti relasyon iti tsansana mangbinor, ket mapatibker, masapul minna ti sumaganad. Anya ti namis ti maysa ken maysa. Anya ti kasapulan tapno may subli ti panagtalek ti tunggal maysa. Kasano ataripatwen ti maysa ken maysa nang runa kadagiti panawen nga adda paglablabasan. Mabalin narigat pagdalanan dagitoy panubok, bayat nga ibingbinglay dagiti banag, asigod nga intalimeng, ket dagiti sanaang anay palakam. Bayat mapaspasamak daytoy, liklikan pabasulen ti maysa ken maysa iti uray anyaman wagas. Padasen nga ipamaysa dagiti kabailan nga ipaay, ken anyaman kasapulan, para iti exciting, napnuan kay papanan, ken nauneg relasyon. Kastamanan gagayem, aging gangay iti sumarunumanen, ngayntay, panaglalangay. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos ti agninakata kayo, amen? Bye-bye! Thank you so much, kadrama! Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!